Pirte ke plang pirte kang du mindar atu pirte ke kim mindar kitin apan sirkep arjon sirkep ciklu tudak ani tudak ada hem karbi hong hari anin ka chingon arak kidoan aphan nilihin ben kado na kilo ni kantin kado lasi nilinang itu hangka cuning rizya lama ke lalo non arkoy ni bhai na kebar ni cengbong ahi dilong aklama dong ilitum karbi hong hari athoro mamai hari amai pi ki ponji do lasi ladak nang itu mithanga thorom ka chingon pen dak nang ke ceram na jitu do ko bege bang ke ji pasi na cuning dilo karbi ang long ni hang ni jang kido karbi an lapen karbi ang long pen ang tan kido karbi an igmar lapen korti doan ia kurun doan riso ejang kipi kithi karbi kido an hantan ning long pen ang suning rilo lasi nang itu kado beta bang pet putusi ning khelo kacin honara doan bang non ke bang jini khai narkep adim lake cengbong tharbe hidiak lamalong lasi tum kacin hong hari arat doan ta nang ni tum bang pet ben ali racha mang chipi tum putusi nili ning khelo lokada bang non karbi hong hari kacin hon arat doan non ni phai tarik narkep ani cengbong tharbe hidiak lamalong karbi hong hari amai pi TV ponji lasi karbi hong hari arat doan pindeng sumpot pen nang cing thang dira laso aklamalong alira cham nang pidunya phan nang lituma phan ni hin pen nang thuning di pali khin lo ardon he mindar pen ang klang ra la hong hari arnam duana tha ko lon deng si awan ke bo arnam sakhi hui di nang bat pen si Inglongkiri Dingso Terang arong than rongker karkli aphan arnam Dovan kaselam pon lason si pini bhom kro arni arkoya chikloni phai pli arni lakha kre trok nomati constituency ke parlo den arong Inglongkiri Dingso Terang arong aning kan veng son thak si penap arkoi ni phai pho arni aphan rong esi ben than thili karkli aphan rongker karkli aphan arnam Dovan ke pang ther pona sai kedeng ponlo Denarong penili tuma perangke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong.